IFM News. IFM News. Live reports. Idol Dennis, good morning and please come in. Nagsagaba tiya sugat kinagdumawa sa tibagi tiya may sa nga rider ti motosiklo akal pasa nga ginungpar na iti may sa kutse nga sumrek iti highway iti barangay Santa Cruz Badok Ilocos Norte. Nabigbig ti biktima nga ni Faustino Castillo Ibeya nga agto na patapulog it duwa na sawaan nagindek ti barangay Margay Kabugaw Ilocos Sur idintong nga ti kotse ket tinturong iti agnagan Ronnie Tablak Olivino nga taon 57 residente iti barang iti Alakapan Cagayan. Ti investigasyon ti PNP ti kotse iti manarimaan iti pampanornor na iti highway iti nakamat nga lugar iti nabigla nga simbrek iti highway iti motosiklo nga rason moten iti inapanang dungpar iti kotse gapot iti sa tim pakirisgrasya nagbaliktad ti biktima nga sumetong iti kasugatan iti dumagas iti bagina kang urunaan iti sakana taray isuna iti Corpus Clinic Hospital para palang iti panakataming na iti doon iti driver iti kotse ket saan nga ano sigon iti PNP naman nga dan iti panagsarita iti sumbang na partido nga saan interesado pa nga saklang dati kotse nga dinungpar iti motosiklo upalang iti nitinasaritaan ti agsumbang na partido iti kwerpo ti pulisya. Nagyaman kinaragsakan iti PNP kabusang demand sinaklang kalpasan ti pagkasardaan iti nga dua ito na iti kwerpo ti pulisya. Kaya sunong damag iti PNP Idol Dennis Salipio Tatak IFM.